Menteri BUMN Erick Thohir resmi gabe keluarga Batak dung prosesi penobatan jala mangalean marga Sidabutar dohot budaya Batak Toba. Kegiatan penambalan marga Sidabutar tu Erick Thohir irangkai di kegiatan acara Totoba Heritage Fest laho mampromosihon pariwisata Totoba. Kegiatan prosesi ulaon i ilaksanahon i Lopi Inn Tomok, Desa Tomok, Kecamatan Simanindo, Kabupaten Samosir, di hari Sabtu 26 November 2022. Kegiatan iawali acara kebaktian, jala irangkai tu acara adat mangalahat horbo, na diiringi dohot tortor dohot umpasa manang pantun sian bahasa Batak Toba. Prosesi adat ihadiri angka keluarga marga Sidabutar na adong i Tomok, Kabupaten Samosir, jala mangundang sude rumpun marga raja-raja sian Sidabutar. Haribos Sidabutar sekaligus Ketua Panitia Totoba Heritage Fest na gabe natoras angkat Erick Thohir Sidabutar mandok mauliate tu Erick Thohir ala mamillit marga Sidabutar manjadi margana i bangso Batak. Menteri BUMN i ibaen gabe marga Sidabutar jala iserahon tongkat kepemimpinan i hadapan tokoh-tokoh adat Batak dohot masyarakat. Erick Thohir gabe marga Sidabutar generasi pasampuluhon, Ompung Buntu Sidabutar, sian anak paopathon sian Haribos Sidabutar. Saya akan membangun yang namanya Museum Batak di Samosir. I kesempatan i, Erick Thohir marjanji laho mambangun Museum Batak i Pulau Samosir, na gabe simbol keberkahan dohot hamoraon, jala sada kehormatan tu ibana gabe bagian sian bangso Batak. Nanti perlu membangun yang namanya monumen bangsa Batak, di mana Pulau Samosir adalah tentu sebagai pusat kultural awal, sehingga kita juga bisa mendorong perekonomian di Samosir, yang namanya pariwisata, pembukaan lapangan pekerjaan, dan sudah seyogyanya dan sudah seharusnya kita tidak menomorduakan yang namanya turis kita sendiri, yaitu turis lokal.